Partidu Fretilin realiza atividade planu reorganizasaun juventude Fretilin. Atividade ne'e rasik abertura direta husi Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, sábadu fim de semana ne'e iha salaun CCF Dili. Lú-Olo espera ho atividade ida-ne'e, juventude Fretilin bele hamriik metin liután, hodi lori knaar ho susesu. Ida atu rona diretamente liñas de orientações ou linhas gerais de orientação política husi be prezidente partidu nian, no mós atu bele lori oportunidade ida-ne'e mai halo abertura ba sira-nia reuniaun. I ida seluk maka sira organizasaun juventude Fretilin nian hakarak atu halo reestruturasaun, ou reorganizasaun, aliás, reorganizasaun, tantu a nivel internu ba sira-nia estrutura, hanesan mós ba iha sira-nia posivel, sira-nia atividades balu ne'ebé sira hakarak atu reajusta fila fali para atu bele responde di'ak liután nesesidades polítikas, portantu, partidu nian, i em particular juventude Fretilin. Esperansa nafatin, dezde hori uluk kedas sempre esperansa nafatin katak juventude Fretilin sei hamriik metin nafatin, sei hala'o sira-nia atividade ida-ne'e, sei hala'o sira-nia knaar ida-ne'e ho susesu. Koordenadór Juventude Fretilin, Abraão Noko Siku, husu ba joven sira ne'ebé ho idade 35 mai kraik, bele organiza an, oinsá mak bele envolve an iha vida polítika. Joven sira ohin loron barak demais, mak idade 35 mai kraik, ne'ebé reprezenta 70%. Juventude Fretilin presiza adekua nia an, atu reorganiza oinsá maka bele sai fatin espasu ba joven sira-ne'e atu tama iha vida polítika, organiza an iha vida polítika. Ida-ne'e mak sei diskute, i no sei hahú planu reorganizasaun husi baze. Husi juventude Fretilin la iha nomeasaun. Atu sai estrutura juventude Fretilin tantu iha postu, tantu iha munisípiu, ne'e tenke hili. Liuhusi joven sira ne'ebé inskreve iha JF. Planu reorganizasaun ne'e rasik kontempla iha atividade haat ka lima, ida hahú ho konsolidasaun interna JF nian. Ne'ebé sei iha munisípiu hotu-hotu, sei konsolidasaun nia objetivu atu mede pulsasaun. Hanesan ne'e, oinsá mak joven ninia reaje iha kraik, avalia pontu de situasaun polítika interna JF nian, partidu nian no Estadu nian rasik, saida mak sira sente, akompañamentu Estadu nian, vida polítika Estadu nian. Reinskrisaun ne'e hahú, sei lansa, sei publikamente, sei hahú, sé mak aberta, sé mak hakarak aprende polítika, sé hakarak aprende, sei halo polítika reál, ou hakarak liuhusi partidus polítikus, liuhusi organizasaun polítika para kontribui ninia hanoin, ninia matenek, ninia abilidade, ninia talentu, JF loke dalan ba ida-ne'e. Sei hahú, sei iha lansamentu ida-ne'e. Entretantu, ho planu reorganizasaun iha Komisaun Polítika Juventude Fretilin aprova rezolusaun rua ne'ebé adapta husi planu ne'e rasik, no implementa to'o tinan oin mai iha Konferénsia Nasionál Juventude Fretilin nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.